Kurjura abatura imbere y'enguto y'akatoma gitemba Nyakabungo etwene bateganisa konkati binamasiko ngo biyakorwa nisha kubaho impinduka aha kutamuzu y'emishuburo yabo kuronda katari hahagwire njo bagira ngo ko tukuzayo abo kubani habi tutamusebyere kurugabwizi kwija kukakura mbwene hati ahibaruterire mwaha ibarukoriye hatu ahitubentu twarwa 15 hatu mbastware 15 Guverinoma rukuru Munonga district etakije kurukora guverinoma rw'inabyina byamani motoka zwesta kurabamu konka kurubenu gira byina byamani icyo nkabataka basereje terundana tutabe byina tutimba maramu namani gitu shombesa maramejo na motoka tutabe byinebyo abebembezi barabwira abatura abarukuremesa project za government ahabwe nshonga y'inshumbushano so kibenshi gukora kubokore baratagizereki rutahwire mwenu tsima president Museveni musime na bamemba ba parliament banyu ahabwo kunkwasa tukarubinga esentezi miliyoni 100 zikiza zikabashara urubuto rwanyu nyenda kutwara mu gishogo kusima chairman wa district ya Mwamidi Dastabaro ahabwo kutamu Munonga mani abo kuba okutandikira hansi no kwija aheguru kwandike barahana bwanyuma zikayikomo office yanje na nokuzo ministry kurobinga sentezi amani gakanigarga hansi district enguto y'akatoma okora bagitemba okatuhukira Nyakabungo ino buringwa bwa kilometero 14 kandi maziroho miliyoni 100 nenywanisa amagombora garimo bwizi bwa Altoma Town Council rubaya namba Rasta North gashaka antatkunda